Buat media, Dek. Selepetan gede mas, selepetan. Hah? بين أخيار الكرام يا مولاي. Panggil jam aja tuh. Panggil siapa? Dari rumah gua. Terang dengeran. Mana lagi? Mana? Si RT gua cariin. Bagen. Ganti yang baru ntar kali. Bang, foto bang. Kasih ya bang. Ya sip, ya. Lagi video ini. Ya. Wih, iya. Ya bang, ya bang. Alhamdulillah. Ayo Bang Jo. Ya, keren banget ya. Ayo.